Mundo henter ta siguiendo e situacion na nos pais bisiña Venezuela, mientras cu via television por nota disturbionan y manifestacionnan. Via rednan social hobennan ta post cantidad di video di situacionnan fastioso. Aki na Aruba tambe venezolanonan a cuminsa lanta pa por manda un mensahe di apoyo y sosten na e compatriotanan eynan. Politica na Aruba ta purba mantene e debido distancia, aunke dificil pasobra nos ta asina cerca y conoce e situacion eynanan pa hopi aña caba. E ta un situashon ku ta parse di ta eskalando i e ta peligroso pasobra e ta nos bisiña mas serka. Pais sumamente grandi, hopi oportunidat pero den un situashon sumamente difisil. Logikamente di ningun forma nos por ekspresá nada ku lo por parse metementu. Nos ta asina chikitu, Venezuela ta asina grandi i nos mester di nan mas ku nan mester di nos. Ke men ku di hopi kouteloso, di un forma hopi kouteloso, nos ta sigui ku preokupashon e situashon, ku e deseo ku den e pais mes nan lo haya forma pa pa resolvé problemanan ku tin, polítiko, sosial, ekonómiko. E no ta parse di ta fásil, ta parse kada dia di bira mas difísil realmente. Pero komo parti di Reino nos sa ku nos ta oké, nos ta safe. Sin embargo, e problemanan ku por pasa over di frontera no ta netamente problemanan di ku nan ta bin ataká nos òf algu asina, pero si den un situashon instabil den kualke pais, unda di mundu, bo ta haya hende ta hui. Gobierno a bisa di a nota crecemento den turismo for di Venezuela, no pasobra tin disturbio einan awor, sino for di algun luna caba. Ta teme cu si cu e situacion sigui manera cu e ta y cu esey lo tin consecuencia cu e venezolanonan ta stop di bay cu vakantie, loke por tin efecto negativo pa nos turismo. E speransa t'ey di otro banda cu e situacion lo normalisa pronto.